Senelerce devletin bekası diyenler, milliyetçilik üzerine siyaset yapanlar, 1999'da Abdullah Öcalan'ı biz asarız, biz idam ederiz diyerek iktidar ortağı olanlar, siyasi ömürlerinin sonunda terörist başına umut hakkı adı altında özgürlük verilmesi için adım atar hale gelmişlerdir. Bunun için harekete geçmişlerdir. Bu büyük bir çelişkidir ve yeniden Refah Partisi olarak altını çizerek ifade ediyoruz. Bu yol değildir. Buradan bir fayda çıkmaz. Abdullah Öcalan konuştu diye oradaki 140 bin kişilik ordu dağıtılmaz. Büyük İsrail planları rafa kaldırılmaz. Türkiye'nin bölünüp parçalanmasına yönelik dış güçlerin yüzlerce yıllık planları ve emelleri Abdullah Öcalan konuştu diye ortadan kalkmaz.